Forme. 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 Yarda. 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 Mikið. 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 Útlendingur. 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 Einmana. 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 Flugvöllur. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Hækka. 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 Breiður. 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 Formi. Formi. Berg. Berg. Jarða. Jarða. Mikið. Mikið. Útlendingur. Útlendingur. Einmana. Einmana. Flugvöllur. Flugvöllur. Skiptast á. Skiptast á. Hækka. Hækka. Breiður. Breiður. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Demantur. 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 Þreyttur. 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 Athuga. Athuga. Athuga.
Athuga. Bjóða. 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 Hátíð. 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 Renum. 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 Aðdáandi. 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 Keðja. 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 Metra. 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 Nú þegar. Nú þegar. Demantur. Demantur. Þreyttur. Þreyttur. Athuga. Athuga. Bjóða. Bjóða. Hátíð. Hátíð. Renum. Renum. Aðdáandi. Aðdáandi. Keðja. Keðja. Metra. Metra. Kross. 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 Grass. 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 Spegill. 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 Skýrsla. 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 Þunglyndi. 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 Keppni. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Heiðarlegur. Heiðarlegur.
Heiðarlegur. Heiðarlegur. Telja. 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 Frábær. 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 Kross. Kross. Gras. Gras. Spegill. Spegill. Skýrsla. Skýrsla. Þunglyndi. Þunglyndi. Keppni. Keppni. Benda til. Benda til. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Telja. Telja. Frábær. Frábær. Sterkan. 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 Öld. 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 Kjúklingur. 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 Trommur. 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 Baka. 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 Alltaf. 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 Fylgja. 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 Ástíð. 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 Vöxtur. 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 Nema. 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 Sterkan. Sterkan. Öld. Öld. Kjúklingur.
Kjúklingur. Trommur. Trommur. Baka. Baka. Alltaf. Alltaf. Fylgja. Fylgja. Ástíð. Ástíð. Vöxtur. Vöxtur. Nema. Nema. Ósk. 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 Jörð. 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 Ennþá. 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 Vitur. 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 Flugvél. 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 Mið. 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 Fangelsi. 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 Hótel. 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 Gleðinlegur. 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 Grínisti. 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 Ósk. Ósk. Jörð. Jörð. Ennþá. Ennþá. Vitur. Vitur. Flugvél. Flugvél. Mið. Mið. Fangelsi. Fangelsi. Hótel. Hótel. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Grínisti. Grínisti.
Því. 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 Mínus. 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 Ljúga. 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 Dýrst. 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 Skófur. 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 Rólegur. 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 Kennari. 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 Heppni. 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 Stigi. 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 Kostnaður. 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 Því. Því. Mínus. Mínus. Ljúga. Ljúga. Dýrst. Dýrst. Skófur. Skófur. Rólegur. Rólegur. Kennari. Kennari. Heppni. Heppni. Stigi. Stigi. Kostnaður. Kostnaður. Skipun. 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 Menning. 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 Frjósum. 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 Beita. Beita. Beita.
Beta. Tímaritið. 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 Til. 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 Píanóleikari. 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 Trúa. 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 Sannarlega. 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 Gröf. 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 Skipun. Skipun. Menning. Menning. Frjósum. Frjósum. Beita. Beita. Tímaritið. Tímaritið. Til. Til. Píanóleikari. Píanóleikari. Trúa. Trúa. Sannarlega. Sannarlega. Gröf. Gröf. Alinn. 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 Uppskeru. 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 Borga. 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 Meðal. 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 Álfur. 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 Fullkomin. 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 Hlut. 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 Heiðarleiki. Heiðarleiki.
Heiðarleiki. Heiðarleiki. Búast. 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 Dýfa. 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 Alin. Alin. Uppskeru. Uppskeru. Borga. Borga. Meðal. Meðal. Álfur. Álfur. Fullkomin. Fullkomin. Hlut. Hlut. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Búast. Búast. Dýfa. Dýfa. Undra. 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 Frelsi. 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 Fara. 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 Alþjóðlegt. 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 Stela. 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 Hægur. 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 Vinnustaður. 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 Kaffihús. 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 Samskipti. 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 Neita. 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 Undra. Undra. Frelsi. Frelsi. Fara.
Fara. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Stela. Stela. Hægur. Hægur. Vinnustaður. Vinnustaður. Kaffihús. Kaffihús. Samskipti. Samskipti. Neita. Neita. Fótbolti. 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 Mataræði. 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 Þó. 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 Lögfræðingur. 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 Ákveða. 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 Veggfóður. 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 Þjófur. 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 Styttu. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Fitu. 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 Fótbolti. Fótbolti. Mataræði. Mataræði. Þó. Þó. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Ákveða. Ákveða. Veggfóður. Veggfóður. Þjófur. Þjófur. Styttu. Styttu. Halda áfram. Halda áfram. Fitu. Fitu.
Tónlistarmaður. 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 Míla. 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 Framleiða. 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 Vestur. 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 Ski. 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 Keira. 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 Diva. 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 Aftur. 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 Áhrifamikill. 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 Bakari. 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 Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Míla. Míla. Framleiða. Framleiða. Vestur. Vestur. Ský. Ský. Keyra. Keyra. Diva. Diva. Aftur. Aftur. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Bakari. Bakari. Dalur. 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 Lána. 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 Klassískur. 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 Hrópa. Hrópa. Hrópa.
Hrópa. Herra. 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 Mynd. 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 Borgarstjóri. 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 Ljótt. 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 Einhverstaðar. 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 Skyndilega. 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 Dalur. Dalur. Lána. Lána. Klassískur. Klassískur. Hrópa. Hrópa. Herra. Herra. Mynd. Mynd. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Ljótt. Ljótt. Einhverstaðar. Einhverstaðar. Skyndilega. Skyndilega. Saga. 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 Meðlimur. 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 Rigning. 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 Borð. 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 Frí. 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 Ræðu. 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 Svæði. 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 Reglulega. Reglulega.
Reglulega. Reglulega. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Lúa. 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 Saga. Saga. Meðlimur. Meðlimur. Rigning. Rigning. Borð. Borð. Frí. Frí. Ræðu. Ræðu. Svæði. Svæði. Reglulega. Reglulega. Skammast sín. Skammast sín. Lúa. Lúa. Keisari. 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 Þungur. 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 Byssu. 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 Ásamt. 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 Verkfall. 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 Tré. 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 Skíði. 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 Rust. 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 Clear. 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 Heimurinn. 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 Keisari. Keisari. Þungur. Þungur. Byssu.
Byssu. Ásamt. Ásamt. Verkfall. Verkfall. Tré. Tré. Skíði. Skíði. Rusl. Rusl. Gler. Gler. Heimurinn. Heimurinn. Efni. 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 Veski. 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 Einfalt. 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 Sjó. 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 Manna. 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 Andaðu. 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 Framkvæma. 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 Flugmaður. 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 Hvorki. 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 Verða. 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 Efni. Efni. Veski. Veski. Einfalt. Einfalt. Sjó. Sjó. Manna. Manna. Andaðu. Andaðu. Framkvæma. Framkvæma. Flugmaður. Flugmaður. Hvorki. Hvorki. Verða. Verða.
Grár. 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 Kenna. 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 Gráðugur. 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 Samúð. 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 Múrsteinn. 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 Núverandi. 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 Fortjald. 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 Draugur. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Aðskilja. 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 Grár. Grár. Kenna. Kenna. Gráðugur. Gráðugur. Samúð. Samúð. Múrsteinn. Múrsteinn. Núverandi. Núverandi. Fortjald. Fortjald. Draugur. Draugur. Annað hvort. Annað hvort. Aðskilja. Aðskilja. Hugur. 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 Suðurhluta. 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 Leiðari. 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 Meðan. Meðan. Meðan.
Meðan. Tilgangur. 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 Byrðast. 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 Skin. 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 Bókasafn. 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 Hreyfing. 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 Stutt. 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 Hugur. Hugur. Suðurhluta. Suðurhluta. Leiðari. Leiðari. Meðan. Meðan. Tilgangur. Tilgangur. Byrðast. Byrðast. Skin. Skin. Bókasafn. Bókasafn. Hreyfing. Hreyfing. Stutt. Stutt. Stríð. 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 Strönd. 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 Hitastig. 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 Slys. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Skoðun. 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 Brútt. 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 Flugfélag. Flugfélag.
Flugfélag. Flugfélag. Ómögulegt. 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 Stormur. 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 Stríð. Stríð. Strönd. Strönd. Hitastig. Hitastig. Slys. Slys. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Skoðun. Skoðun. Brútt. Brútt. Flugfélag. Flugfélag. Ómögulegt. Ómögulegt. Stormur. Stormur. Hringrás. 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 Aska. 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 Skrifborð. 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 Skemmtun. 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 Pop. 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 Niðurstaða. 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 Strax. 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 Leið. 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 Póstkort. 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 Ford. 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 Hringrás. Hringrás. Aska. Aska. Skrifborð.
Skrifborð. Skemmtun. Skemmtun. Popp. Popp. Niðurstaða. Niðurstaða. Strax. Strax. Leið. Leið. Póstkort. Póstkort. Ford. Ford. Byrja. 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 Handrit. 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 Björt. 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 Eyðileggja. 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 Stíl. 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 Visku. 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 Klíantur. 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 Menga. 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 Pita. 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 Ýttu á. Ýttu á. Ýttu á. Ýttu á. Byrja. Byrja. Handrit. Handrit. Björt. Björt. Eyðileggja. Eyðileggja. Stíl. Stíl. Visku. Visku. Klíantur. Klíantur. Menga. Menga. Pita. Pita. Íttu á. Íttu á.
Hjarta. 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 Átak. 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 Máttur. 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 Snjallt. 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 Sal. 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 Vináttu. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Vista. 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 Leikhús. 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 Kex. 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 Hjarta. Hjarta. Átak. Átak. Máttur. Máttur. Snjallt. Snjallt. Sal. Sal. Vináttu. Vináttu. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Vista. Vista. Leikhús. Leikhús. Kex. Kex. Brána. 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 Avenue. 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 Gjöf. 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 Leiðtogi. Leiðtogi. Leiðtogi.
Leðtogi. Erfitt. Hliðið. Léttvæg. Heila. Klárt. Árið. Brána. Avinu. Gjöf. Leiðtogi. Erfitt. Hliðið. Léttvæg. Heila. Klárt. Árið. Í staðinn. Leiða. Endurvinna. Bambus. Reynsla. Fáir. Varla. Uppgötva.
Uppgötva. Uppgötva. Vandræði. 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 Skemmtilega. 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 Í staðinn. Í staðinn. Leiða. Leiða. Endurvinna. Endurvinna. Bambus. Bambus. Reynsla. Reynsla. Fáir. Fáir. Varla. Varla. Uppgötva. Uppgötva. Vandræði. Vandræði. Skemmtilega. Skemmtilega. Rafflaða. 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 Vaskur. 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 Hraði. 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 Uppspretta. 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 Veltu. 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 Sérstniðin. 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 Bekkjarfélagi. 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 Fallara. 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 Námskeið. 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 Útsýni. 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 Rafflaða. Rafflaða. Vaskur. Vaskur. Hraði.
Hraði. Uppspretta. Uppspretta. Veltu. Veltu. Sérstniðin. Sérstniðin. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Fallara. Fallara. Námskeið. Námskeið. Útsýni. Útsýni. Þögn. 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 Fylla. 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 Silfur. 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 Endurnotkun. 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 Bátur. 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 Enda. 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 Ríkisborgari. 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 Leyfa. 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 Stúdíó. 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 Gosið. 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 Þögn. Þögn. Fylla. Fylla. Silfur. Silfur. Endurnotkun. Endurnotkun. Bátur. Bátur. Enda. Enda. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Leyfa. Leyfa. Stúdíó. Stúdíó. Gosið. Gosið.
Svan. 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 Flucht. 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 Útskýra. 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 Festi. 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 Austur. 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 Vekkur. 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 Hörmung. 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 Meðaltal. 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 Jarðskjálfti. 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 Aðgerð. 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 Svan. Svan. Flucht. Flucht. Útskýra. Útskýra. Festi. Festi. Austur. Austur. Vekkur. Vekkur. Hörmung. Hörmung. Meðaltal. Meðaltal. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Aðgerð. Aðgerð. Heill. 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 Ráðlergja. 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 Flóð. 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 Blása. Blása. Blása.
Blása. Langt. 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 Píramída. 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 Ráðgáta. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Stöð. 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 Reiðufé. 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 Hæll. Hæll. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Flóð. Flóð. Blása. Blása. Langt. Langt. Píramída. Píramída. Ráðgáta. Ráðgáta. Í uppnámi. Í uppnámi. Stöð. Stöð. Reiðufé. Reiðufé. Vindur. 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 Hefðbundin. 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 Mannfjöldi. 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 Blindur. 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 Bundin. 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 Óhreint. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Hverfa. Hverfa.
Kverva. Kverva. Önd. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Vindur. Vindur. Hefðbundin. Hefðbundin. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Blindur. Blindur. Bundin. Bundin. Óhreint. Óhreint. Í gegnum. Í gegnum. Hverfa. Hverfa. Önd. Önd. Bankaðu á. Bankaðu á. Belti. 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 Kröku. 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 Sími. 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 Vissulega. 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 Guð. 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 Svipað. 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 Þota. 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 Gera. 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 Þjálfari. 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 Höfuðborg. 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 Belti. Belti. Kröku. Kröku. Sími.
Sími. Vissulega. Vissulega. Guð. Guð. Svipað. Svipað. Þota. Þota. Gera. Gera. Þjálfari. Þjálfari. Höfuðborg. Höfuðborg. Gangstétt. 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 Bjarla. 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 Vegna. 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 Framtíð. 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 Tapa. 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 Fauna. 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 Setningu. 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 Ótrúlegt. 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 Hlutfall. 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 Tilraun. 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 Gangstétt. Gangstétt. Bjarla. Bjarla. Vegna. Vegna. Framtíð. Framtíð. Tapa. Tapa. Fána. Fána. Setningu. Setningu. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Hlutfall. Hlutfall. Tilraun. Tilraun.
Mistakast. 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 KM. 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 Æðislegt. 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 Rödd. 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 Bigger. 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 Leiðtogafundi. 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 Vel. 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 Banka. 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 Stönk. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Mistakast. Mistakast. KM. KM. Æðislegt. Æðislegt. Rödd. Rödd. Byggir. Byggir. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Vel. Vel. Banka. Banka. Stöng. Stöng. Ein leið. Ein leið. Fjársjóður. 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 Eigandi. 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 Heilsa. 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 Tome. Tome. Tome.
Tome. Skipulag. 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 Pedia. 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 Hoppa. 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 Tól. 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 Heil. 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 Ytre. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Eigandi. Eigandi. Heilsa. Heilsa. Dómi. Dómi. Skipulag. Skipulag. Biðja. Biðja. Hoppa. Hoppa. Tól. Tól. Heil. Heil. Ytri. Ytri. Ís. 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 Turn. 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 Umferð. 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 Veðurfar. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fjórðungur. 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 Röð. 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 Armur. Armur.
Armur. Armur. Fyrirgefa. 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 Fjarlægð. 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 Ís. Ís. Turn. Turn. Umferð. Umferð. Veðurfar. Veðurfar. Fyrir utan. Fyrir utan. Fjórðungur. Fjórðungur. Röð. Röð. Armur. Armur. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Fjarlægð. Fjarlægð. Þakka. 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 Títill. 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 Góðgerðarstarf. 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 Orsök. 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 Brenna. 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 Almennt. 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 Heiðursmaður. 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 Hált. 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 Halda. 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 Lest. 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 Þakka. Þakka. Títill. Títill. Góðgerðarstarf.
Góðgerðarstarf. Orsök. Orsök. Brenna. Brenna. Almennt. Almennt. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Hált. Hált. Halda. Halda. Lest. Lest. Skáldskapur. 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 Flytjanlegur. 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 Sofandi. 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 Sjúklingur. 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 Sjálfstæði. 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 Norður. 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 Kór. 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 Mótmæla. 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 Sérstakt. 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 Myndarlegur. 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 Skáldskapur. Skáldskapur. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Sofandi. Sofandi. Sjúklingur. Sjúklingur. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Norður. Norður. Kór. Kór. Mótmæla. Mótmæla. Sérstakt. Sérstakt. Myndarlegur. Myndarlegur.
Hraður. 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 Vísindaleg. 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 Fagna. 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 Umslag. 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 Tefja. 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 Föst. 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 Vængur. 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 Venta. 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 Vinna. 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 Síðan. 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 Hraður. Hraður. Vísindaleg. Vísindaleg. Fagna. Fagna. Umslag. Umslag. Tefja. Tefja. Föst. Föst. Vængur. Vængur. Venta. Venta. Vinna. Vinna. Síðan. Síðan. Ryðja. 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 Meða. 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 Frekar. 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 Auka. Auka. Auka.
auka þótt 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 umönnun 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 lágt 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 bleikur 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 skrifstofa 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 orka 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 revia revia meda meda frekar frekar auka auka þótt þótt umönnun umönnun lágt lágt bleikur bleikur skrifstofa skrifstofa orka orka pennavinur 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 skrýmsli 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 staðreynd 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 dagatal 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 hér að neðan hér að neðan hér að neðan hér að neðan elskaðir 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 íta íta Íta. Íta. Busta. Busta.
Pusta. Pusta. Hestur. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Pennavinur. Pennavinur. Skrýmsli. Skrýmsli. Staðreynd. Staðreynd. Dagatal. Dagatal. Hér að neðan. Hér að neðan. Elskaðir. Elskaðir. Íta. Íta. Busta. Busta. Hestur. Hestur. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Lyfta. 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 Kerfi. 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 Inni. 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 Þakk. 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 Tökkling. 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 Baðherbergi. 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 Erlendis. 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 Tungumál. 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 Dýrmætur. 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 Bráð. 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 Lyfta. Lyfta. Kerfi. Kerfi. Inni.
inni þakk þakk tökling tökling baðherbergi baðherbergi Erlendis. Erlendis. Tungumál. Tungumál. Dýrmætur. Dýrmætur. Bráð. Bráð. Alvöru. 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 Samfélag. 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 Sauðfé. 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 Sæti. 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 Half. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Spilla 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 mæla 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 millioner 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 blöjter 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 Alvöru. Alvöru. Samfélag. Samfélag. Sauðfé. Sauðfé. Sæti. Sæti. Half. Half. Átta sig á. Átta sig á. Spilla. Spilla. Mæla. Mæla. Milljónir milljónir blautur blautur
Flug. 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 Á. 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 Munur. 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 Skipstjóri. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Tækni. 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 Setning. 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 Sent. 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 Átt. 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 Hvergi. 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 Flug. Flug. Á. Á. Munur. Munur. Skipstjóri. Skipstjóri. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Tækni. Tækni. Setning. Setning. Sent. Átt. Átt. Hvergi. Hvergi. Prósent. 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 Svindla. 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 Hjálm. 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 Kvöldmatur. Kvöldmatur. Kvöldmatur.
Kvöldmatur. Athöfn. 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 Dómari. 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 Sigra. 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 Höfund. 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 Tegund. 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 Mála. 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 Prósent. Prósent. Svindla. Svindla. Hjálm. Hjálm. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Athöfn. Athöfn. Dómari. Dómari. Sigra. Sigra. Höfund. Höfund. Tegund. Tegund. Mála. Mála.